Ajahak arat atum kipupu. APHLC atum ke, APHLC worker atum kipupu ke, kachethan than ke, APHLC a-government le kevanglo pulo tangte, inglong arat atum ke hai, kita akemang kechunlo pusi than thanlo. Sitame ajahak arat atum abang ke APHLC le kehailo pulo tangte, itum ke kevirlo pu laso aphuthak nangli ahin pen kopine than pakeng ma? Laso alam neli ta arjulongsi manghuhaklo. Ruini ruithom ba aphrang dak Manja komatlo neta ningje pu. La APHLC le kehailo te itum ke phobatpo. Pajak abidi pen seta APHLC aphan election ahut peremvek nangji pusi kipupu pu. Jak abidi pen seta pusi kipupu. Lapen alanglitum phobatpo pusi kipu. Lasi neli hala kaningjevek amonit atum aphanta chingkidam ingtung. Athe kopusi alanglitum ke phobatpo ma? APHLC kipupu ke, ba keklem kangtung ke, government asakori anta Karbi lapen inglong arat atum aphansi pi-et nangpo pusi kipu. Khilonjia Okhomia Adivasi pusi nelitum pupu. Tribal, tribes atum an, lapen Khilonjia Okhomia, lapen Adivasi atum aphansi jat ta nelitum APHLC atum keklem-etpo pulo. Sakori, government asakori anta latum aphansi pi-et nangpo. Longle patta anta latum aphansi pichot nangpo. Lapen contract anta latum aphansi pichot nangpo. Lahei ahut helo ke nangji government development a-scheme anta latum aphansi pichot nangpo pusi nelitum ke kaningje. Hala Sixth Schedule ateng penlo kaningje ta. Ning hang le thang pen kaningje ta kali lata. Ani kopusi hala kaningje abang ta Karbi amonit anta. Ante Karbi amonit lote alangli ta nangjoidunpik pu ke ante. Alangli somar atum anta, itum ke party le kelangji kalidet ke APHLC atum ke, akhei si kelangji ke itum abang ke. Itum ke khei kejok nangji alam si pu apot, a-party le kejang kelangji kali. Alangli BJP apot, Congress apot, komane ASDC apot, CPIML apot, latum aphan ke pura ingvai soisoi le nelitum ke klemji kalidet ke mati. Lake theklor alam lo. Lasi alanglitum kopi atum kaningje thurong lone, neli ta laso alam manghuhak labang. Anke pu-an ningkan sirkep bak, ningkan kep bak tanglo lahei alam kethan. Non anta APHLC rat atum khei aphansi keklem lokji si kabor-ipo abang non anta ajahak atum nangmathadundelang. Ajahak la kaningje atum ta khei pu alam ningjeje de alanglitum. Ilitum ke phodun batpo pu. Hala inut banghini alam si jasemet kamatha. Inut banghini atum nangphodun batpo pu abang. Lake jok ta phobat avelo. Alangli len, alangli ke sar-eng lo apot, ba alanglitum kaningje atum abang ke sar-eng anglo mene. Lapot sar-eng ang atum abang ke sakori kelongledetji tema. Tata asomar atum ke kelonglokpo mati. Alangli ke asomar atum aphansi chematha ke di jok ta monit atum ke esomar, episo, asopi, asopo atum aphansi kematha titi ke mati. Mo aphi ne sopo kopilo ma manpo. Mo aphi ne sopi kopilo ma manpo. Ani somar atum kopilo ma manpo pusi abang khei kachepethe kangtung atum an ke kaningje titi ke ante. Aning ta kehang titi ke mati. Anke latum alanglitum kopisi kamatha kesung nanglang ma. Lasi ne manghu thuhak. Ma amethang la inut non rengchot aphan an chematha chot lo ma. Asomar atum aphan an ke asap ta chemathathedet lapu atum lo ma laso atum. Lapu manghu meme. Ante jo, non thektang lorlo, Congress kedo ahut ta master akam ta pi-un-edetlo. Lapen pejo pejo pen Congress kedo ahut ta council along power anta ha chehodai tun thubomlo. Halaso ahut penlo kecheng. Lapen non ke BJP ahut thu ke lake chehodai thu lap kangjanglo lake non ke. Longle anta hemphu kali thudetlo non ke. Bang dak Assam government si order kepithu, halaso alongle, laso alongle nang apu pinon, anta dak pensi order kedothu. Lapen ke jongsi nelitum ke kipulo, sakori anta itum akhei atum aphansi pi-etpo pulo. Lapen non BJP atum arnisi hatta bang 250 amastor ka-appoint angbong pen, amastor akam kipi angbong pen, Karbi ke inutvet kelongdun, Martin Ingti pu. Lapen ke Boro Kachari lapen Dimasa Kachari Kuki atum kadoi pangrumpet pen bang phli vet kelongdun, bang phli lone bang pho lone anat kelongdun. Neli kachini ke bang phli vet pu, la anat kelongdun. Nelitum APHLC atum ke lasi ning kethilo. Kopi apotsi bang 100 angbong pen bang 100 ta inglong arat atum aphansi kipi-et nangji le, Scheduled Tribe, tribe atum aphansi kipi-et nangji le, kopusi bang aphan Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan kipi thurong loma pusi nelitum ning kethi. Ante nelitum aning kethi-i ke hala non APHLC aphan peremvek nangji pu kipu abang, alar si nelitum ning kethilo ke ante ho. Alanglitum ning kethedet, ning kethedet apotsi nelitum ning kethi pilo. Ako lahelo ke political akam ke ante. Itum political election pen kachedandun ra election kehai ra, rat alar. Rat alar keklempi helo ke nelitum akam lo ke ante. Rat alar si nelitum keklempiji pu ke ante ho. Kadokave arat atum ke nangklemdun un-edet apot, ako aron ta avedet apot jo. Hala democracy ateng pen. Lasi nelitum halatum alar si keklempiji pulo ke mati ho. Non kedamtang atum keklem un-edet bomlang mati. Ba alanglitum matha damthu meme. Alanglitum ning oi varet titi ma, inglong arat atum aphan sakori pi varet lote. Kis contract anta pi varet. Alanglitum aphan pecholong pejunlong varet lote aning oi thurong titi ma, ajahak atum. Mane halatum ke kamatha ma ho. Netum si plangchot nangji kadoi ke nangcho-udun phrong titi nangji, anke rat angbong netum bhari arleng kethe cheplang thekverpo pu tong amatha ma. Bang aphan kapiduk lok pensi emethang keplang pensi hala kiduk pomat phobat atum angno si ili arleng kethe kemanchot keplangchot ke mati, labang ke therak meme ke ante son abang ke. Ma alanglitum la tong ke kamatha ma. Je sakori ta longledet nangji pu ma alanglitum. Tribal atum, Karbi atum, tribal atum, Khilonjia Ohomia, Adivasi atum ke sakori ta longledet nangji, Bongo Sena, Bihar Sena, Miya atum aphansi pichot titi nangji pu ma alanglitum matha. Jongsi pichot nangji pute ako lapu ma ho. Sakori kipilote kam klem nangkokji pu ma. Kam keklem keselet ma. Lata matha damthu meme. Kam klemklepin pensi cholongver nangji pu ma. Hala bang sang nangkeron, cholongver nang, nangperonver, nang cholongver nangji pu aphan ma. Labang ke therak meme. Jongsi ilitum sakori ta long, government asakori ta long, contract ta long pulote, development akam anta ilitum methang si long pulo tangte, hala Orunodoi apoisa ta akam ta avedetji le. Hala sang nangkeron, akejoi nangkeron ta akam avedetji le lata. Emethang alongsi ning kehang ateng asok si tikiji. Ning kehang ateng a-an si itum cholongji le. Lasi, laso alam abangsi nelitum ke APHLC atum ke manghuhak nang. Kosonsi kamatha thurong lo ma. Lapot lake non nelitum matha. Jongsi alanglitum son matha ponte nelitum APHLC aphan directly nanghangdet tame, nanghang seta nelitum damji. Alanglitum kachini un-e dokok ma. Sakori pivaret lote nangtum dormoha longpo plangchenji ma plangple pu nangarju kangtung tangte. But poisa dokok lote sang ta chonam longji ma laho pu. Alanglitum jongsi matha chinine lang ponte nelitum aphan nanghangdet tame. Lapen nangthanji nelitum ke, neli ke arju, alanglitum pen chingki ingtung-o non ta. Kopi apotlo ma. Lason kamatha. Nang ahoklo. Keduk ong pusi bang sang akejoi nangkeron. Nang jongsi nanghem inut asopi tame, asopo tame, ba apenan tame, ba apiso tame, master akam sungsi choklem longpo ante alangli chiklo jon 40,000 longji. Kom nei ta, ong-e nei ta. Orunodoi ke nang 1,250 e, hala ke 40,000 si longji lang. Ante kopisi aning ke-oi thu longlo, sakori kepipe apotsi aning ke-oi thu longlo. Lasi netum kachini kangtung. Jongsi sakori, government asakori longlok lapen contract longlok le te phobat titi pu jongsi matha thu rong pu ante lata nelitum lata chini ingtung, kopusonsi kephobat thupe, kepho thubat pu ma lata. Bill longpo poisa, contract longlote nangli lakh isi hini si kaita kelongji. Anle si kephobatji lang ma. Angitum APHLC atum nanglitum aphan, alanglitum aphan Karbi Anglong arat kedo-an lapen Khilonjia Ohomia Adivasi atum aphan ta netum contract pivaretji pusi kaningje. Lapen keklem ta lesi keklem nangtum. Patta nangtum longle lo, patta ta cholongle longle patta. Netum ke patta ta akejoi si piji pu athema lake council a-duty lo ke lake. Council a-duty lake. Nangli la council EM atum le konat me ke kelonglok abostu kali lake. Nanglitum rat atum si alangliphan kapeklem toi. EM akam klem ra, land revenue akam klem non pu longle, ba patta akam klem non pu rat atum si ketoi. Anke non ke rat atum ke patta kachohang namji anta angdeng ta lutthung longle, a-file ningkan kethom phli ta ha, bang EM angdeng chibiver, kopu akam la lason tong ning kehang ma rat atum. Kethek pulo bang matha. Ajak arleng kethe apot bang kethekpik, ajakong ingtangpik apot bang ante rat atum aphan ta pephobat thek pu tong kaphere lo mat, lasi EM, CEM atum aphan pherepik nangji pu tong matha thulo ma. Jongsi la nanglitum, ilitum rat atum si CEM, EM, MLA, MP, MAC atum aphan kapethe apot, itum phothubat pu pulote, pethedet lote phothubat pu jongsi kamatha pulo tangte, lake election alam kachinine ong apotlo, lapen ke democracy pu alam kachinine ong apotlo lake. Rat atum si kapethe lo ti. Rat atum si patta ta pinangji pulo ti. Non ke patta ta pithuthi. Ek sona patta si pi. Ek sona patta lake ningkan isi aphan achot anat lake. Thang ale ave lake. Laso ek sona patta pen ke loan ta cho-en longle lake. Ako non ke rat, Karbi atum aron ateng, Karbi chotche lake neta chini. Dimasa atum aron ateng, Karbi atum aron ateng, Kuki atum aron ateng, Rengma atum aron ateng, Shyam atum aron ateng, Langlu atum aron ateng pensi patta kipi aniyom, khajana kerung aniyom ta klem nangji pusi Sixth Schedule along ketok, Constituent Assembly debates along lasi ke kaningje, lasi kechingvai ba, halasi kaperai. Ante non ke nangtum Karbi atum bang rong asar atum amekar aphan longle chihodai et adim si bang CEM, EM komatne atum si bang patta cheselam thulo. Amat halasi chojor thu-et, compensation atum si en thu-et. Lake mesen alam pu tong rat atum kamatha long. Manghu thu meme neli kamatha, kadokave arat atum kamathathe lason. Ta ajahak atum non anta lasonsi mathabom la, lasi netum kamatha kesung. Kopi apotlo ma la. Itum puding ha. Lasi bang ini le mikir okorah pu nangkipu kalilo bo pu ta mathadam meme titi lo je akam bang e. Lasi laso alam la kachinine lang atum anke APHLC atum kemang rat atum aphan akejoi si longle apatta pinangji aron lo lake. Lapen amethang hala Assam Land Revenue Regulation ateng meli pinangji ta kali lata. Inglong arat atum aron amethang aron do halaso ateng nangsi pinangji pusi hadak ketok. Lapen ke contract anta inglong arat atum aphansi pi-et nangpo pulo. Sakori anta inglong arat atum aphansi pi-et nangpo pulo. Lasonsi netum keklemji pulote APHLC atum. Kaningje jongjong chot kalilo. Muthe election chedan ra haihe tik ke hala klem longledet apotsi election chedandun chot ana. Election chedandun jokplot. Election chedandunde pin ta klem unpo ason netum election chedandundedetji apotlo. Ako election chedandunde pin ke klem un-epo abang ke hala klangdaklo. Netum Sixth Schedule angdeng pehini angdengso throksi ateng pen council a-election kapedo lapen voter list kaselam, laso aron selam nangji pulo. Nelitum ke pulo, seta nelitum aphan ke rat atum nelitum aphan election nangpehaihe. Amat nelitum aron selam un-edet. Aron selam un-edet mane BJP Congress atum alongsi dokok, ya semen nang BJP atum alonglo kedo. Amat bang BJP atum selamledet. Lasi netum election thurdun nangkok. Lahelo ke alam athe pi binong abang lahelo ke ante. Thurdun jokplot pu asonte nasi kethurdun akam ke edu kachinghoi lang ma lale. Lasi rat atum aphan ta choningrilo. Rat kadokave kali lata neli rat kadokave atum aphan pudunde, hala ajahak atum ti yo. Hala BJP achamcha kemandun atum jasemet ke. Alanglitum la BJP along dobomlote Bongo Sena along kacherapdunlo pu non anta pe pusi chininedet ma. Bang master akam an bang Bihar pensi non kevang. Bang Bengal pensi kevang, Bangladesh pensi kevang non ke bang. Itum aphan nangpipe, la nangpipedetji aphansi TET ta, council atum aphan TET examination papeklem longledetlo. Papeklem thudet ta, kepass atum aphan anta sakori pithuthedetlo bang government atum kroikredet. Government atum ke kroikreji pu ajakong ta ave. Kekroikreji pu ajakong ave ho. Kekroikreji pu government atum, council atum kapepass tang pon ke netum appointment nangpipipe pu kaningjeji ajakong ave Assam government atum. Seta bang ke ningje bor-idet, klem bor-idet mat Assam council atum ingsamdunri. Thangta ningjedun haihedet. Cheda, chesongdun haihedet. Lapusi netum election kethurdun varet boda. Lahelo kamatha nangji, lasi matha krang nangne. Non ilitum banghini bangkethom atum jongsi, la achamcha atum jongsi lason dunbom pulo tangte. Dunbom pulo tangte. Alanglitum komat aphan lo kerapdun. Chini ma chi chinine. Lason nang kerapdun ke Bongo Sena pen Bihar Sena aphansi kerapdun. Arnisi hatha Bithung along itum APHLC amonit atum aphan kesap. APHLC atum ke chedan undedet hiti apot jo. Amatsi halatum kesap. BJP atum aning acheparong. Komat alar lo kesappi halatum. Hala Karbi atum. Halaso Karbi atum ke Bongo Sena alarsi kesappilo. Bongo Sena kesap nang kesap kangtung amonit atum aphansi hala Karbi atumsi kesaplo. Karbi hijan si pachesaplo lagi. Kilu thekthe tiklo, lahelo Bongo Sena pulo. Halatum anta Bongo Sena lo. La Karbi atum aphan kesap atum ai Bongo Sena lo halatum. Si chini vangve non anta. Lasi itum chini nangji lagi. Kabahaduri nangji alam kali. Kabahaduri nangji alam kali, kangnek choi nangji alam ta kali lagi. Itum phobat bomlo. Phobat jilang. Non bang Ekalavya School amastor, peon, chowkidar lapen nurse heihui kangvai bang ha Delhi si ingvai. Ha Delhi si ingvai. Non advertise etlo bang ha Delhi si kangvailo non. Athik thik ingvai thu etlo bon non. Dak Karbi Anglong nangtoi phunpo bang ke. Komat aphan le nangtoi itum chinidunde. Bang chethan aling seta hala Bongo Sena, Bihar Sena atum sai sepo lagi. ST atum aphan ya quota ta ave. ST atum aphan quota ave. Do seta haladak bang pho aveji. Aron ateng bang pho anaji lata. Halabangso aron ta lata ST and SC Reservation Act pu. 1978 aningkan kapepass aron. ST and SC Reservation of Post and Vacancy Act 1978. Halaso ateng pen lote inglong arat atum bang pharo angbong pen bang pho veji kelongdunji. Inglong arat atum lata Karbi pu kali. Ani Karbi Anglong inglong arat atum khei nerkep do. Chetangte, inut inut ta chetangte, khei nerkep veji bang pho veji anta. Seta kenangji atum ke bang nerkep. Kelongji bang pho ve. Lasi Karbi atum le kelongdunji ta kali, bang kepass nei atumsi longdunji. Ai, kepass nei atum pulote, kacheplang titi ke, Kuki atum pass nei lo, Kuki, Hmar Thado atum pass nei lo. Athema hala alanglitum ke lo porhe pikpik, chepasaine pikpik alanglitum ke lo porhe. Lapusi alanglitum long muchot titi. Alanglitum kelong pule ning sodung nai kalilo. Seta hala alanglitum anta kelong nangji apot ta longlelang. Athema pharo angbong pen pharo si long nangji ke ante. Non bang pho veji kelongdunji. Kopulo ante lake. Alam dopiklang lasi. Chethan aling seta APHLC aphan jat abidi pen seta perem nangji pu kaningje dam abang ke manghu hak meme latum ke. Manghu meme binong alam lo lake. La-ansi neli ningve ke ningje chotlo. Nanglitum kopine nang-arjudunji te nang-arjudun tame. Mo kaprek ahut seta nang-arjudun tame kopilo lapu ke. Athema nelitum ke kapachini si kangtung, ason kaprek ke, ason kaprek ke thekthedetlo. Poisa tangka le do ta kali lapen do seta nelitum ke ron ri ke. Keron pulote la keron ahut si cholong chotji alanglitum. Netum abang kipi kangtung ke kaita halatum amethang si poisa papelongver nangpo abang. Ansi netum keklemji pu. APHLC atum ke. Netum ron repin pen, government pen ron repin pen amethang le pachelong verek, pachelong, kachelong poisa kelong lokji aphan amethang le ajakong papeduko anak pusi netum keklem kangtung. Alam. Na netum le nangklem lote, athik thete plangsoiji apot Karbi kedo-an ta, anke Orunodoi ta, nangchohangdun akam avedetji. Lapen ke hala ason ason ko kartan na nangkehangdun akam avedetji. Netum jongsi hadak APHLC jongsi kam klem long pulo tangte. Keduk atum aphan hala thang cholongle atum aphansi la ration card ta kepijorji ke. Karbi atum ke longle ta do-o. Kheti keklem un-edet. Kheti keklem unji sai katiki ajakong avedet puchot anat ke ante. Ajakong kepi nangji ke government council atumsi ajakong pi nangji. Bang ajakong pipedetlo. Nelitum ke ajakong pipo. La kheti ba klem baratji aphan. Lahelo alam abang, lasi anke emethang akeng aputhak itum changjap unpo, lasi itum kenangji rat aphan ke. Itum edet jongsi kechebi nangji, kachepethe nangji pulo tangte. Itum akhei jongsi kachepethe nanglang, cherai nanglang, itum adet alongle longri si cherai nanglang pulote emethang akeng athak charjap thek nangji. Lapen kacharjapji ajakong council atum, government atumsi pidet nangji, rapdet nangji. Netum APHLC atum ke lake rapvekpo. Lahelo, kardom.